Halo sobat peternak. Mesin pencacah rumput ini hadir dengan fitur-fitur canggih yang bisa memudahkan pekerjaan kamu. Cek yuk. Roll tarik otomatis memudahkan rumput masuk ke mesin tanpa perlu banyak tenaga. Lebih aman dan praktis. Mesin ini dilengkapi dengan 6 mata pisau tajam, hasilkan cacahan rumput halus yang pas banget untuk pakan ternak. Lihat mesin ini bekerja secara efisien. Rumput masuk, dicacah halus, dan keluar lewat output panjang. Mesin ini sangat membantu usaha ternak kamu. Tertarik? Hubungi nomor yang ada di video untuk pemesanan.